na kwenyorera ubumanyi obura mubekasiri bagarigia ase industry ya fashion ase tubatiche mashini chekerero inkoigeria bale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na biguna level 5 nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 asabego tokobundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanyi iri wibekiri bagari rya asensi yiga yo kwerwanirira Vipi mbona mbota hapa nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Ribya umwanjwa humo rigarari letukarigari alero alia ijuma chitariki 30 omwetienyo gatano umwaka bwechiribu 2025 chinga kya mange agenta kwane kiwachi nsemo ime na isiko ya gusikato kwana ime ya gusieto kwana yore county ya Nyamira na boigo county ya Kisii na boigo tonya kwato kurigereria chinsemo ime yense ya ito ya Kenya egene kionga chinsebire omwanjwa omurigerari nando konyoretu ase ensemeli ya kabere ye kionga chinsebire asenseme ngwana ya Getembe niko tukujuka kwana nere omo wakiri Filemone Morara Apiemi tunaka batokoligereria mange kubwa mono ase county ya Nyamira na boigo county ya Kisii osesi asa chomo Gusii ase obwagare na boigo enjira chikobwateranirwa amo nabakoliye mirimo gose bali banywe na professionals nje niko ngoro kuharoni ototo nyaingiri otokobwate na kwanza memenyerio nigakoro kwa Wilson Makoli litani kigima aya negatia na kwariganirie emagoro ya leo gutara na gukwanira abantu bamintonga gaki neregente kia gokeani chisegieci erinde na intuto kiniege saku ntoro kiebicengia ase intutweka nebisaku biribinde etaro yogosegeta na kurwania chisegi chigenga ekurawana masenta ensi okenyoli gokoreka ime yomochio bosongo baikire bono baikire kama gekera kiale gwaku banseri rimbantegeti
umwana umukungu omonene orangerigu nero gwake gekamago Omusibati oyo mokung'anyigwa magega yokung'usanana igoro y'egekamago kioboina. Bantu babere batatamatanga nari mata bankani banteitaro kanetimara wao imoka nanyoro mumina gete muina nachaka komweresa tari koigubuya Mwaka yomo goitwa na bantu batamanyiri chinsemo chia bonchari. Mwancho murigererie kiunga chinsebere toko chaka nengana yogo ichania koro chinsemo chia bogita yogo toke wadiariana ebunge ya bonchari ase omugako yomo anyarako bagago toka gasiri tukimubwae magiga yogo bura ase amatuko atato nakolengana amo no assistant chief we chinsemecho okorokuwa aserie tandabo nigabolia habamenyi babe no botero lechingaki obotuki bagendete igoro yogo itwa ku mugako yo mubiro ya nigotoka kone chingoma chintindi chimioro gosichiga tabagana bachimoro muna agotumanya omurikito dipon asanya Hekelelo kia mayanda kuruase amate yo mugaka Andrew Onsale Mose ayamaega yo mubere oye gotoka ase nyumba yaye kotigeire chingoma chimioro incorpora para hotel oyo wonsase kanyega bugita nyagosira nyagoitwa ndugu yange koru Jumatane iyo igoro ekere ndugu yaye achikomugwati na bagende gasi egatongekana tayo agacha kumuri mwaye muino gagense ya muino akanyora una tayo yosirire ndugu yane no bakubate no mugakone bakore gasi asobwa masogo kuri mebisima aikiritekera chitega simara bagante imbale ngenere gasi agatema kumuri kikumba gwete nyumbe ogenderia muino kumbe nwara njebone keraso ke yu akorakani antigere chukumu rengera libyane byirana nabikanga nichembwe nata kumuliki nabona boli abantu babere batatamatanga nari mata bankani banteitaro kanetimara wao imoka nanyoro mumina gete muina nachaka komweresa tari koigubuya yagera na tari koigubuya naminyo kanacha kurigereri no ikaga nanyora no igoire ekene nanyora arambo gete Omu assistant chief we sublocation ya Bogita Zebedeo Ntabo ngaikirana asege koreke iga Marieta ngoro gonditi Zebedeo Ntabo ndo mu assistant chief Bogita sublocation mugako yo negosiro yo omu maete buno muntu okorega asi yo kunya bisima tabu atimangana na muntu ase kenyoro no muntu we korega asi yaye kunyara konyore njira yayo ko menya o mana naikaiga na ligereria nanyora abakire mioro nyagusira Andrew bwe miaka 50 nomo muruta bwati murugio inanyu ometere kinu murugio ya gasira ekera asira bone korekana enkore kabwata akatiga mangane inyu akaratiga menyere bye gatwajire ko munchi anyome yanya ete nyari kaniti mpaka bono buna acha gutoka gakwete engana bono ibairete abanyakenyero ko bano mu ichano monene maiga yo kumira nege korabune ke ga asentunde ntangani anyway tuasiriri ndo utatiga bono amakweli aye abeira ya pia franco maitinga inkikiamanyo dekengenya gotobera ga kurugisa tuichage ga kurwa bukimbisi buna tumenye kurwa nonyena bo amate ye igani gobono ya boriria serikali na nene omumuroge gabwate bintu bya nabwate ni wetalinke yani go kondise megondo bono ntumatia sa kondise tetari go totebi gaki abale aba kondise tie megondo serikali etokonye especially assistant chief atokonya to rolere sa kondise megondo gatore gusine tokonye turaruski ne kurworo eni tomo tokonye rini bokurworo to mweneri Umugambi ni gobona baenekeria ya matego chikonyora oboene chinga kibono botuki bwachakire nabo igokuboria abanyakenyero ko babatoereru egasi ya serikali no kolendo bogima bwa manya bantu namhari abo igonga ekena kiegente kemo keri serikali itahakikisha kwamba mwenye ametenda hiki tendo lazima atawajibika sababu wananchi baba batoereru sengencho ekenege ntekebe itawana tiko korwa sekenyoro Polipoteri kitaseni kiao nambe yemo kiagetembe kuro igase kenyoro kia Bogita ekutoke meje wodi ya na ibunge ya Bonchari county ya Kisii literia na igonkoro kwa Dipon Asanya.
na umwancho murigereri omugaka Ndego Paul nigo anywomete abarugi babere na magega yaye gusiria oguma bwaye litikoria nigo kungusana kwene kigwa asenga yaye kubwatekana amo ningo goseko igoro yauria oganiri gosomwana uriganiri gwake kamago astinze mecho gendukirera omurugi ole oye oyomo kogenda kurwa senge yuko nganya n'ibintu byaye byonse kubwatekana amo no gutangirwa kwa mwana oye gwaka igekamaga astinze mecho umurikito Wycliffe Tyson Manyara igaikara n'insinze mecho na gotwarira ndio robot kubwatya abanyakenyoro ba Botondo irondi eyegotoka ase eward ya Birongo nyalibali chache e county ya Kisii nigo babuka ase emambia ya lero kuroberia emiroberi yokumwenia omwanjo obo oyo kurukunga Ndego Paul gosomanya kaire buna miti mingi emeroberio eyo nigo yategerera na gukenda ase egeka egetambe mono magega ya omurugi omoke onyagosira abeka omugiro buna tali gochi komenya engeyo buna asekeria omwana oye akane gwataka egekamago marietane ngoro kulina etimora igoronto wachite tukoyo mubere korubosongo galia tukareta omugakone baikire bono baikire babe kama gekera kiale gwaku banseririmba ntegeti umwana omukungu omone no rangeri gunero gwake gekama kolengana na Linet Mora gesa anyometu ase engeyo tanya korora omurugi oyo onde omonene nanya nabana baye nanga kanirete chiombe mukungu yumone netamwa kanirete chiombe ndetanya gocha nanya komora nonya nabana abunje nanya kobarora twamenyire nare myaka 15 years asa matuko arahitire Linet Mora amona omugako yenya gusira Ndego Paul nigo baratwarete omugusanano oyo ogerete Linet koranganya kogenda sobo amalieta ngor Queen Frida Nyanjama Linet no mwana one Mora igara twachete kuyo mobere no twara ira tuchako eni mwana oyone bakagosana no mugakoye akachaka abanyene bamuya baishabyara n'abantu abange tukababana makokabere bono bamoseri nibone chinko paka matanga akubire bate basokia ebintu byansi bikoro nyumba ntomo tageti ntomo ntomaete no lyo manene nje niko twacho boiri iga samarieta ne gongoro kumeli tomu ekarakara kuruchinsa mo cha sombogo niko twacha matanga na batoete chiombe chinko ekanto yoka batatwana maiga bosibwansie batoete ubarugerete kolengana na bamora bamwabonye gusira abaisemoke ni amate ya yonsi omusupati Linet onde tayo omoseri asamarieta ngoro kutunda Paulo male munyagosira momuro minto umukungu ondenero itoke sere n'abana ise batete kumutukuta oyo monene oretire ta Swiss otebirage nkogenda ari osoka n'ebintu bya yogenda ntunto moserete omonyene kanyometa bakungu baye bonse babere tiango tubanjirana bathinde kumusachoy abanyakenyoro nigo bamugwatesia omusupati Linet buna nere bweka bamanyete maminja ye familia ya Nyagosira egekora Linet nero tomete nero omusupati yoga igatu oirondiga iga alafu nechibesa chiriche kenyoro etwamobekera nchonsi pi twamwachi korendera abana it's quite bad amanya abana bonzi nabaye tadi yako ngeko bwato mwana onde otagete gwake kama onando musiara nande abana bari bandego banyore na barobwe esya yabo igotari iganda pi esabari yokomokoba guchesobo sombugo marani nigo yachaka ase abanyakenyoro amo nabamenyi bamukoba ase ogotara egekakie kilomita eyemo nenusu na kumwakera okwaeli na kumuganeria anywe mache maya Pati otiganda yo machama ya na bana abu baito. Kuripoti ya Gatembe Television Network nje Wycliffe Tyson Manyara. Mwanju murigereri wa kurunga Wycliffe Tyson Manyara abange bumaite muna DJ Waima ane misa korareta litukulia lero nigaminyo kai field na koreta umugano yumu ya kigima tokotika na yu mwanju murigereri chingaki ebikore byo boiti no ku na aboigo okonengetwa kwa mwana umunyaruka gendo kumenyekete muna Gender Based Violence Weekend rete nigomo senator omocholo kurwaze county ya Kisii omosike esio kenyuria nyeni litukulia lero anyara koba gakokora etaro imeyomo chiobosongo kuchaka chinze mochieke komu goika as
ase enyagitari ya KTRH asanya ko bagagosegeta igoro bagosegeta esegi yo kurwana isegi chigenga nabo kubolia abantu bagendera kubwatirana na gwanchana na gusirana chinga gichonse Molikieto Catherine Kwambukanyabaga ni gatwale ne robot y'urwa senchira yobwikirana Seneta Omochore Omoske Esi Okenyuri Anyeni Ritko Riarero nigo araitara yoko gikiria na komochia chisegi chiegenka nabo igo okunirirwa kwa basubati togikeri chisegi chiegenka na kochikeani ekiagera buna nabere kingo kwana koruna twachagete korumwembe mpaka twaikirega iga ekero chisegi chirenka nonyeni no abanyene mubwati morembe nonye bana mba kunyara kugenda skuru naende intu nabagusina abantu abangaini nabantu babwate bidie chigasi bagokora unabona ogaiga kero kurigerie town abande mbari bakwende chipigipigi abangi nambari bakoni abande mbari taxi gari bone kero chisegie chichiro morembe toyo Okenyuri nigo agikire bikore ase omusacho yomo amorasa omwanchoye nabo igo omwana yomoke goika kobaita twaene tyo muswati ori omwarimu Sofia n'umwana we bari bayitwe omugano ori munyo bwateti negento kyenge kyogo ichanie kerokoro omwana omoke aitira nsenchera yo gwakurisasi noyo otakeire kumurenda na ngina eketari gento twakere kogokera intu nabagusi ase boigo Okenyuri anyara kogikire egekore ase omusubatio yomo abaka gotigirwa chinkoma chintindi no mwanchi oye nonyene kesikeri kiabogirango morocho mong'inuri Kenya niri omutu gaki nabamuka omonto oinomo ori mama ne sister yo monto tigato twaro obwanchani ekirwanche toyo mino togokora gekoro bunakeri naende bono Omoske Okenyuri nigo aboliria abantu bonsi kone kiabuna nkobe kabaro mokia eriko kora chisegi echo na abantu banyare komenya no morembe na boigo koigendereria gotara na gukwanira abantu bamintonga gaki neregente kia okeani chisegi echi erinde na intuto kiniege saku gosentoro ntoro kiebichengia ase intutweka nebisaku biribinde omradi oyo ebunge ya National Assembly na Senate nebegeta abajumbe bari bonse pia basubati lakini asenge nchondwete gusi nkaranga mbiato chakeregente kenkaga iga naende nabasabira abana baminto tigatubwaterane erinde tokeani osego chisiripi nagochia ase abasae Okenyuri nigo abasemire gutimokia ebitambokero ebibe ase amagokabo chinga kibatigirwe nabo yego gotigana n'abanjo babo ase amentire buna nere byago sanga ebirengererio eriko kora ebikora via gender based violence gose GBV amangana yo goitana nonye n'abasae abaraso obwanchani umonte kerago tigire tigana ngora lakini motigare ko babasani amangana yo goitana ngabono togo siria magima negentekebe gani maitenga abantu babate birengererie binge lakini no tware birengereri biri nago cyokwane no mosani okonya keri bagokoira atua bunechi toroche chigenderete Ripoti ya Getembe TV Eliane Nkoro kwa Catherine Kwambuka Nyaboga. Manju murigererie omuwakiri Filemon Murara Apiemi nigo aboriri omuwasiri omokoro omusike Fred Okengo Matiang'i wesokia na koenekia buna omorembe nkotokurese ebunge ya Nyamira gweterase okoenekia ngwe mukiari getambukiro gyokoreta abamusie be county yuamo elibande banyaka bakoigwana yango bwatikana okungusana kwa biro koenekiwa ase getambe ime ye bunge ya county yuo ase abakanete na koba ji punge ibire boigo omusike Apiemi nigagendete ne mirobiri yaye yogo konya gusira chiamate wetira ase ekiombe kiaye kimeketemna Filemon Apiemi Foundation na oroboti oru nigorwalganirwa no Molikieto Fatigadi Gisemba Omowakiri bw'ekigambiro kya High Court oyeboigo ore omwana siasa korwase county ya Nyamira omusike Filemon Murara Apiemi bwatirana amone kiombe kya Murara Apiemi Foundation nigorero baikirana asomoyega oyo mobwa matanga yokomwenia omong'ina Prezira Kirubo Mugondo oyo okorekana ase kenyoro kya Rangenyo ewodi ya Nyamaiya abwase boigo yamate ya Nyagusira yakonyeka amone wheelchair ase
omwana bwomochie oyo abwatukirwa amono wa kere Filemon Morara Apiemi. Igo twanyore ripoti ye turuwa somo gaka Moriasi agatetebinga no nyama babeira iga omwana na rororobwe ore discipled obwato bokong otagete kirogo ekitwaretira iga rero egaranya adenere ko manage obugima bwaye igo ase program yo gokonya disabled people igo toendete koyekore county engima agakogera bagoteba disability is not inability n'abantu abari disabled igo konyora abebire abande babisire nyumba okwana asomoyega oyoiga nigo omugusi agendereire kuburigwa koba amo na kumubwatisia oyo kabeire omowaziri omukoro w'oburendi bwa ime aiga ime yensi ya Kenya Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yekerogo ky'oburai obonene bwensi omuntu president oyo ganitie kerogo ego ku Matiang'i nero yintendereze ase county ya Nyamira iga abantu baitu ntojo ko basomera gitugo cya register ase party ya UPA rinde nyora abantu abange mono erinde 2027 omuro yitongo sokari tikatobe buno mugusiamo erindo seto supportie omwana yoito ko Matiang'i tuchamo nindu natura iwekane busena kibono ensemo yende nigo muwakiri Filemon Morara Apiemi oyoboigo obwatirango yobo seneta bwa Nyamira nigo aira chingakiejo na kumuburia omuske Fred Matiang'i buna omonyene ekyama kiria kya UPA abaretamo aba MCA bonsi banyamira buna enjira eyemo yokoreta omorembe kati yabo as 2027 nintene naso ekirukia wa senator ntoroje buna mangana itare iga Nyamira tari buya mono moroje siasa era se county assembly no bokongo buri toroje buna bole lakini nabokoranga bono uno mugaka Moriasi atebire twasoire raini ingia nande bono mugaka Moriasi kora dona atakango tume otebio mo Dr. Fred Matiang'i aso asa mangana ya Nyamira in person egara chato konyo bokongo butubwate egara chato beke amoiga atumia maskani aria manene tomoete egara tokonye into county yeito ebebuya Hinko reporter Getembe korwase kenyure keiga kia rankenyo igie gutuka imeye wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fatigad Gisemba mwancho mo ligereri goikerabo nigo tokogenda sensa merie ya kabere mwancho bulgereri ase tokonyara kaba tokoso ase nkwana ya Getembe sikuli ya lero namna natie ko batabi nigo tole no mugeni ase studio wakili Filemon Morara Apiemi kurwa ase county ya Nyamira oyiboigo kolengana no roboti urwa rure sembeo oganetie go chikoligia ekerogo kia oba senator ase omwaka go sabo cholibu mwaka bwechirubere na 25 nebere na kolengana no roboti urwa mwancho bulgereri niganya ko bagakobolia omoske Dr. Fred Matiang'i ndeke mnangole tale aba MCA be county Nyamira amo na kolengana ase muna tomanyete county Nyamira yabere go sebunga Nyamira yabere kumusana na sege Getembe wakili karibu ime ya Getembe TV mbia mono sana ngora ngine ntune ntanga nikimo bwasa Getembe karibu na ande iwenga mbia mono na gokiri goikaiga ninyege netengo chigotwa tore nkwane ngia ase chinsa torabai litanga ngi magese gwanya ko kwana engane ya Nyamira yabire egento ke bwato munguso sana gwikase nsengima no mo senata be county Nyamira mo sikeri ko mugeni agaiki ngane yigabo sio bwe bunge ye senate kanyara ko beka ebitango getego tike kurwa machiko gitabwande ko bwati gocha na iri tuguri goronto chenga aba MCA be bunge ya Nyamira mbamo je tiko bamuna anene maro bali be nzameli ya bunge mashinani bamitiko bago chama na gotanga batene bikaro byabo elinde bachikukwanira na bache sobwamo nkira nyaka bago kukwane soko chake kima igoro kumusana kwa beko kaniki wase county ya Nyamira okumusana no kugwe county ya Nyamira wa affectirie operations here county you see the foundation here county neringa there is a county assembly there is the executive these two houses two governments are very important
wana kero konyoranga county assembly igebutokaine te igokora igo bono services inchiyo chiranyare koenderera ekogera egavana te konyara gooperate onye machiko taikorosuga iga budget yetigwe ande nebinte ebinge igo buno ko kongusana no korororo service delivery nera affected. Yes. Na muno mugwakiri se karo kuligereria igoro yogo chika kwanya ndiko kuru na senate karo to kuligereria kama kiabo kyanya ndiko gotega tatenga ama chikonzi atigu na bunge ma especially bunge ya mashinani ma na bunge mashinani anyaka baga gotukuterwale ese munu ino libwe ke wakiri mukoroga na rande foid na boy go kanyaka baga gotebanga ebi karo byonsi bwenda gokoreka se ebunge eliere gasete diwe kurugunga ne previous chire opposite industrial area ase omochie onyamira inkiora nyaka bako komeki kurwa bwe solution ya senate nande senate nebo atchinguru cyo kurugo chika kunga munoko tiganga ansera ase chinguru che senate inchase oko understand kuwa ne kweri chiko senate ne house separate ne county assembly senate take oversight the county assembly chinyombe chibero chibwate chimandate ibere chire different wono unamangana ali tuaroje GMCA chikaende senate chikabogori pake MS wechiororo abaga appear before the devolution committee devolution committee origererite functions chi devolution committee tebuati chinguru choko oversight the county assembly origereri no ane direct chora jirie senate ya ruete tebuati mechanism yogo joji enforce iko inche from my legal point of view mangana ari akoretwe iko from your point of view senate nigere two threats ese amangana yo koligereri asa mangana county manene county assembly ebi nambiro robia bere buna bono there is a case county assembly ya Kiambu against the senate egento kia bete senate yo yare korosia machiko ebintu byabo yani county assembly senate yegataka go interfere wakaenda court court yegatebanga senate buati power to oversight county assembly so asibo bwenge jetindo jinga ebintu biritu aroche mbire anchored in the law at all igo keline gento kinja chindikia and one of the resolution nga mbabete bagatumu abasenata gose committee ya devolution bachese ese bunge ya county ya Nyamira ende banyaka bakoligereri na ko nzachinde ko gendera no butuki bwabona ko ranga kibara konye bunge ya Nyamira ikina kero kida kama kiaba kere ina kira machikora karamne kira beni futile well onye bagocha for mediation lakini bajanga tuacha because we want to see na kimoko lebinto to ba order to correct ite you apply lakini baje for mediation baje babodio bokonga ibore egere through their expertise babalete am na from your point of view iga enermo chikomanga ne gap ya tike tweserichi kabantu bata ya ink and president inga bantu ta expecting ngi nyara kabage ko kole kanege gwikirere from ne bona mechanism ita yo go soro bwiganteke direct no actually origereria constitution ya ito igenge sako akere problem ya beira se county assembly ya beira dysfunctional tote bona example buna Nyamira is dysfunctional again to get cover any voter from Nyamira County iga korosie petition supported by 10% of the registered voters a petition yaire as a president a president ye kurigereria aranga ground sinchiro a form a commission a commission ye as a county a chunguse erore recommendations same thing happened Makueni Oinyore. But either ever suspended, Kose again they were suspended. One was suspended, ne president yagiri na die ko notify
a Senate. Ebatebi have suspended. Amanya ku appoint ya caretaker committee ekona kurigerera the affairs of the county. Bono aiga akara akorire igo a Senate nebuate power to pass a resolution to nullify that suspension. Bago suspend iga serikali yagendera koba. Bata suspended to ende chikura. Wono origererie Senate koba iga suspension and ba iga chigo samoni GMCA we Senate. Bono, from where you sit, muna oyo mobono kiri eganga yo chiko ganiko tenende county ya Nyamira na muna se Senate. Solution ya rorese Nyamira deri anamona se bunge katukulige se bunge. Solution neri. What is the way forward? A solution to me, court can be a solution lakini ite time na ndeta koreta again tokoro harmonious. The solution to the problem. To me, a solution is political. And political, in this sense, I mean, start with the senator. Because a senator is a senator, and the Senate, they do the same work of oversight. As the initiative, but to tell what the problem is, if it's not able to solve it, we can involve other people. We have very eminent people. Korugusi. I have in mind the likes of the retired Chief Justice Maraga. Into spiritual leaders. Into other political leaders like MPs, MCA. I mean, women rep. Para rang is can we have an amicable solution? Lakini asengenje problem ya veire for a long time. Na ndu na rigereirie asebirengere biane na kore na elected leader Kurunyamira. Or address this issue openly. Unless bako bikora without us knowing. Nche a solution ne ringa one on to Dr. Fred Matiang as our presidential candidate. In fact, even 30 minutes. I think nabago solve a problem. Nabago ikaratana nabo akotegera kolegana nesta arangirie governor, arangirie GMCA, arangirie senator, ababorinki because we ntumusigete sana and ntumwajete. Nabako bareta bonsi yamo tonyore solution hiyo. Ndiye na tukwera maigasini ni karoto kuchokolensa meigentangani jinga kinge gosama tukaitire amakeigo karo omo governor lenko ba merubulyo kutaka kumurusia biswetera impeachment ya begetu omo governor mujitikoraga omo konyi bo omo governor omo sike Jameson choketa gesami ebiara no omo konyi bo omo governor era kamachiko kwegerera ngatabwati bwa matena kendiyo nkegenderata ase ebunge ya Nyamira. Tima think yora nyako bagukwa na libaga aliyo mokonyi mu governor ase county ya Nyamira so kumusano ko genderete nditoke liro rogo sendiriye lirabe. Okay, enjera the spirit ya constitution ne ringa actually a governor ne deputy ubabwenerete kubamu kugwakiamo. That is why we are running mate. Yaani bakugwakiamo kabisa lakini yake roko nyoranga mbaigwa na ini problem nkobero ande akero kurigereria egasi yo ba deputy governor na bebuata obokongusano rigeri no ansiaya ngware kiabete okonyoranga deputy governor naro lakini tabugati igagokora igarate masi almost at masi ye governor lakini renda ideally a governor na deputy governor na wabuganirete bagwakiamo na rirende delivery of services ira possible. Yeah. Kwera na tole togendere nengwana na yanda mangi goro ya Nyamira na igoro ya Gusii nkote gukwana mna omosike Fred Matiang'i na ngoje konya tole toko ba tukumukwanira na bagotonya ka batokoligereria anene mono alibaga alia abasom use professionals ase amangana siasa mono karotoligereria siasa chiomo Gusii monchomo ligereria tokwenda omotimoko omo keigo tokoirana tonyara ka batokogendera na mangi kolende nigongotiga ase enkwana yeri tuko
iyo twanyaka batugurusia kubwatikana bone nkwana yaye omo sike AC Okenyuri tano mutimo kwa mukego tukwirana tunyaka batukwenda ne kionga chinsa ibere na boigo enkwana ya Gatembe tosko ciara gendera kuligiriria Gatembe TV ikionga kya mamusi. Ekero chisegi chirenka nonye nino abanyene mubwati morembe nonye bana mba kunyara kugenda skuru naende intu nabagusina abantu abangaini nabantu babwate bidie chigasi bagokora nabona ogaiga kero kurigerie town abande mbari bakwenda chipigipigi abangi nambari bakoni abande mbari taxi gari bone kero chisegi echi chiro morembe toyo na kitwa irera ribageri nchebuno mojumbe umusubati kororo gongoro gotara na gukwanira abantu bamintonga gaki neregente kia ani chisegie chi erinde na intuto kiniege saku gosentoro ntoro kie bichengia ase intutweka nebisaku biribinde. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati wekariguri iria bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Samaria Dangoro Paul Makori Ntendenete College ya Riragia Technical and Vocational College ndo bwatomo yega graduation ego takoba graduation yitentangani tariki sato mutini osita mwensi pie asemwabeta banene nabake mwariganiwe nando mogeni karoro bwesiko our honorable Migos Ogamba oyoro mo wasiri oito Kenya wejisemi na ate n'abageni bande na omweshimiwa Chafet MP agaiganero na wagakale omwezi mwariganiwe ndiye mono sana karibu.
Karibu na ndasi nseme ya kabiri ngwana ya Gatembe stokugendera na kiunga chinsa ibire tokumanyabuna korwa ase ebunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira omujumbe bwe bunge y'umuske wakil Steve Mugaka nigo anyarikaga gwestokia na kumwachia serikali namono kamati eliye budget ase okoligereria gose okonokie kerenga kyokurusia chibese cyo gwakanira amatem ase budget yo mwako yoiga boigo nigo muske wakil Steve Mugaka mochirie egati y'abanyakonda koro chipara ime ye bunge yu asa kiribuna nigabande banyaka bakurusugororo na wayekoretwa abagochikwana kia buna serikali goseba gochikwana kimuna chipare chingoro sikukire ebirengo bibwenerete gosebisaine sitting in the region hapa kwetu Nyamira na kazi yake ni kuwa hujuma kwa barabara zetu. I want to thank government na umunjinio yo na inogetukukorugaiga, and we installed a new regional director yesterday. I want to apologize to the people of West Mugirango for the suffering we have been subjected through by a malicious government officer. Ujumbe ninaweka pesa kwa budget, hujuma pesa inalipwa na hatuna barabara. I want to thank God that that business has just now ended. Tigange nderogoro ekeroto okole budget yegocha bunge emechigweki echibere chitigarite. I will confidently put money as Kiparacha West Mugirango, knowing that money will be seen on the road. No monginoria okwana korupet njino mwana mwalimu, and there is no way a budget yekole to bunge itabuati chibesa chiamatemwa y'abana ba Kenya the budget yete. It will not happen. And I know nama abantu geto ko treasury barete tegete kibunge bakagetenga babunge toyo. We spotted that omission, whether it was deliberate or by error. We sent them back to factory setting. Mwa mwibuli tayo mwanoye aguchwa kana examination fee. Na mwancho murigereri oyo rekorigia kirogo kyo bojumbe ime ye bunge ya Nyaribali Masaba omoske Pen Mumanyi nigarorekanire komochia omujumbe bwe bunge yu omoske Dr. Daniel Walker Mandugu kubatakane chingwana chiaye igoro yomo wasiri omokoro omoske Ezekiel Machogo boigo nigo omoske Pen Mumanyi anyaraka bagako boli abuna chingaki chipasari chikwananwa ime ye bunge ya Nyaribali Masaba obayana no bwasyoku bonyaraka bakoenekwa Tuweto bachore bose basikabe bari baito barabanene to moisa guchongera umugambi ndo kwese na yabo betu wabisi nabo gara matukato torusi bwo lakini bono ngotabena nasaye lakini ndo niyo kamera kaboso kaisuko nabo ndo mino badimo okumwelera to bacha namba na tabaga kwa wote lakini nabo sungu mreke kitana kiweza chuko bye chibasari Kati wako bichumura mechi busato. Ati Nyaribali Masaba tukubichoza chinga pikeni ngima. Nakiko wala bichumura yake basega. Kati jaba chinga pikeni chinga akichibutani. Jaba chinga pikeni kumurele. Omo chaetelo bituma bikwana. Oni kurikoma wala chikwana. Omo kwa bichumura basega. Ingi. Abana. Na mwancho murigereri egati yabarai anemono abamusiye nabali abakoroni go baganta go segeta umugusigo chamo na gukwaniramo anamono chinga kigenda gukwaneka habona nigo omu wasiri omukoro muske Dr. Fred Matiang'i arajugwa sokia koligia kirugo kyo barai bwense umwaka bwekiri bubere na 2025 nebere muri kidoga Aprili Nyakundi namange Ditkolerero nigo yokabeireho mu MCA we wodi yerigoma yogotoka se county Nyamira omuske Benson Sironga nigo esokire na kugania egesa kukyo mogosigo chichamo na gotiga koleta liberera asegati yabo kaokwana ase umuyega bo matanga ase kenyoro kyabogeche kigotoka se bunge ya Nyaribali Masaba county ya Kise nigo aganiya bagusigo kwana neriogi elimo Matiang'i ogobori abagusi ntogwena ditwetane ntweta abanyene etogwena ntoba abangai ni yogokira abantu bagotukwana mbali bale isiko so gokanyoro omuntu adianya kumupinga
oko motegera ko ibiri ndawo kwa lakini kora nyoro mwana itondo gwensi agotaka guchiesa abantu mwamo kandi matebira ngora oyo bwata asakuriera tigariere awutari n'ekibesa kibuni ase tore tariagija ande buna bukere mundu atebire tubate ekura nero ayande tokwanera arari mutu ekero barenga kuyakwana yega asoma yega wa matanga nigo baganiriye abananchi kugendera gusabira ense ya Kenya emirimo mubabeka amasabo uchakere mbande yaita mpaka William Muguru yani mwatugama mwabasabira ase njokora network especially ko Muguru teri buja na kero igore teri buja uchanse binde byokoraki wiwe sareka one mbande nechete na onye kuruguru mbiri buja uchanse binde bire bobe basabire ense yaitero uchi na serikali toga ya no bongaini onye serikali ke gwate gento etoraria na wono mosikia bandara mugonya kumurama na ero rumorai mama teringa nae bie oba amati aba yego ika 2027 yorukwa mama de toisaini abara ibali baro tikato basikepi tonya ko batogi ego na ubara to ko la geni nyasaye jana gote kende nge yora kole umurama kole ki ora diga ko ire bintu isiko so mosikesio jana ko sabira maya gendra no borai ayekora aramba tenu ngakinje ngwana te korama eko muntu mulita korama muntu mungai na rokora to saberane nando muntu weka to bwate imati yangi abantu bonsbiti gatorori gochio asese geto yarure gochia sabana inchi kwene kiango bwatabale bibane bunaha Israya boyo gochia kwene kiango chiko chora bare abarayi baganitie kingo reporter ya higataseni bwanje tikiande gikomike gatembe kurwase bungenya ribari masabe county ya Kisii nchengurko Nyakundi Gabriel na mwancho muligereria serikali nigo yaboli gweko bwatoka chini besa chionzi go chaza chukuru ilikonya kabaji konya amagendero ase chukuru niga kwanwa chinsemo chia North Mugirango asomo yigonya kabako kurawa amono mujumbe bwe bunge yo omoske Josh Nyamoko asoboyigo ababoli abagambi naboyigo aboroke baboli gwako bwaterana ilikwana kia hona abana ngosoma bale kolengana nebirengo biri bitakeire. Personally, I want to say that capitation in schools is a thorn in the flesh. Recently, grades 4 and 5 were blatantly and systematically rejected by the NEMI system. I want to say that our heads of institutions are facing rough time, especially this time, in managing educational issues in their institution. To my students who are joining university, I want to wish you well as you go to university. The 2025 KCSE candidates, I want to plead with you that you work very hard so that next year we'll be able to celebrate your achievements. Invest in infrastructure so that we equip our schools with laboratories, science and ICT labs, so that our students will have a competitive edge when they transit to senior school. I therefore seek the support of all stakeholders in eradicating the vices. Let us all join hands in making Nyamira North to be a mighty sub-county by nurturing talents, values, skills, and improving academic excellence. Ile kitu imesababisha vijana wetu kuwa na kuadhirika kisaikolojia. Igotolende kwa abana baito chisimi mba chigo cheza chia vieta wose sport pesa. Hiyo mambo ya madawa ya kulevya ambao mumesikia guest speaker akizungumzia, hayo madawa ya kulevya ile inaingizwa kwa mashule zetu, pia tutahakikisha kuwa tumejua ni nani anayaleta na hatua za kisheria iweze kuchukuliwa. Igotora asegento kia muhimu sana. Intwe tuna vaivoli, tuna vana, tuna valimu. Ikiagara there is nothing. Zawadi, hakuna zawadi unaweza kumpatia mtoto wako ila kumpatia elimu.
na oyomo bwabarai bekiombe kia balimu kia nat Rusfera Machuki nigabolirie omwana omwisike kogendera gosirwa ase amasomo nechisemi elianya kobaga gwekonya amatuko alebosio abana banyaruka basomi kuna inchi egere omongina omwana wenyaruka basome katari ko bafana ribo oyo utasome tigare fana ribo kago seri kwa kuna inchi bono musaza one neranga kwa seri oike banga na narengereri ari yeronya emotabi ngakiago karaki ngakiago seri lakini oyo utasome ti omwana utasome ti umweshimiwa ro koreto omwana bando utasome ti mahambi kwa riesa kasaka kwa mubegera chiago kwa mudari karaki kiagara tabla di west mi cheigarusi omasaja chake konseria anya nenyo batu bagaji tamo anya kutoreka tigati anya nkoraki ni anda nenusu anya na bana tanyo ole tabara batano kama monta ido bere nenusu igoro to masaja inanse o ikantige ni anda reko karaki ni anda reko menya na ambaisa tonkorere abangi na somi abana baiti nyeroka oya gokora mukamu muno somi ole wo tako de kukwenda mungamu anya ngo igete ko somi somi mo chokoro esukari ge kari ko genda okorera bwa Njumurigiri goikerabwo nigo tokugenda omoti mokomo keigo sensemo ya kabere tunya kabato konyoro basemi bwa gatembe kurwa so mugaka ocho nyambasura togwera na tunya kabato kugendera na wakiri Firemoni Morara Apiema tugenda kuligereria nene mono amangana ye county Nyamira amangana ye county ya Kisii aboga amangana ye Nsengima na ali onsi mwanjumurigiri na yora nyakaba ko bwate karengerero nyakaba go ko toretera gose goko ya kwanira mwanjumurigiri gusukanito ya kwanire goikerabwo sensemo ya kabere mwanji muri bunatiga ukomanye kwera no tole sege kagetali ke tugandane ngwana ito yeri tukoli alero ngwana ya gatembe tosiko cyare Pagaka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo pagina ninjo bono endo mugusia tabana ki mbaito bare bambara bare ko bagatami bakabambare mbare bakabembare mbaito bare barenga abaitupi bono bagatami bakabambare mbare embare munte mbare uriyosi nyirepi naho barenga abaitupi no tuwale na bubuyabi bono babeire batamiri bakabamba babeira bare ale bono ko barra babera ale aralia tubabera ni mbare rende mbare no buzuri bwagasirwa amandaiga rukenda yandalo ikabuna ukikoronsi nolene none libwogorega ne bunere mbare tali buzuri yobunuke embare ngo muntu ona yotameti ayona ule mbare Pagaka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo pagina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red
maroon, sky blue, na bwigo na green. Obutambe bwe mabati liga nigo bokolengana amo nukugania gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo okunyara kwabo gutumika kinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom. Onyare kwabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na bwigo ayo orakoberwe kasure asobwango. Edukenya ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex niyo mucunyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Bwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Samaria Dangoro Paul Makori, Chentenilete College ya Riragia Technical and Vocational College. Ndo watomo yega graduation, ego takowa graduation yegen tangani, tariki sato mutim osita. Mwensi pie asemwabeta wanene na wake, mwariganiwe, ando mogeni ukaroro wesiko, our honorable Migos Ogamba, oyoro mwasiri, oito Kenya, wejisemi, na te na wageni bande na omweshimiwa Chafet MP agaiganero na wagakale omwezi mwariganiwe ndiye mono sana. Karibu. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega ao munabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo iyiwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku yake simi gwitira namba 0741499726. Gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tea Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas sama nogo chingira kumwako moya iduwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo ukorera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero ose the latest ensema ya laboratory
blood bank ultrasound tibweba Kristo Marion nibwate ambulance ase obokonyi bwa emergency usibwengo nje asa Marieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendio monene ese nyaktari yetu ya Kristo Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Kristo Marian niyo tuigorete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusio itu. Karibu ase nyaktari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigions Kristo Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi ogu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganiwe asokonyoro ubweni ogu. Patarire ase umuchi busongo asa matabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangi osikemabondo asa mange bakirisimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Kristo Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene bw'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering ase tokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omurakiwa akwebundisa akwenyorera ubumanye ubura mubeka silibagarigia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeria bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigeria Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 ase bego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira muretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange na gutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye riri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira
Chumo ligeri karibu na Anderson Meiga togendere nengwana ya gatembeli tukulia lero ya ichuma se enseme ntangani tonya kabato kwana na wakiri Filemon Apiema asitonya kabato kuligelia nono okumusana kwanya kabako kwanekiwa ase bunge ye county ya Nyamira yugwikira bonega ebwate bunge ibere bunge mashinani ne yuende ababwata nimbale bajetega amatuka make batanga bunge ye carpet na banyero gitego timaitiko singa kikali koruku nabo igonto bwate aba speaker babere ntubwate aba crack babere nabo igone no ene chimesi nibere chigire ne bintu bindi byonse biri gutumeka ase bunge yunza chinde kirege ndo bire monjumuligire sikarutua kwanya ese ensementangani wakiri ya piemini ganya kaba gakorera buna nigo enke buna ne sakasi ase gose egento kenge mune sakwe gonchuka na round enataka tucha koba wakiri toira ndegabo enindo nya kaba go commenta chinguru ngone kwanya kaba kubeka ndo muligire itanya kaba kunya understand kabisanga eye ne sako egendete gonchuka na ase kobwa mono igoro yoko esona ni kwa senate nebito binde igana teva igo kenge sako ne sake ye wansera akere problem ya beira ase county government ya beira dysfunctional kwanyora like ikitobugata bona Nyamira is akin to a dysfunctional county umwana inchi wale fota akorose petition ever supported in a 10% of the registered voters as a county. A petition ye ko as a president. A president ye form a commission yogo chunguza all of the allegations. A commission ye menya ko make recommendations. There are 2 recommendations. A recommendation for suspension. Ye county was a recommendation the problem there is manageable. So in case of a suspension, all MCAs once go back kwendaka. Abantu bagotigana ne speaker, ne governor, ne deputy governor lakini bakori omushare nusu. Abande bonsi ipi abakwendaka. Akove suspension a president yemanya go communicate to the Senate. Ekorogi ajire Senate, a Senate nero through its committees by investigate issue. Bagotebanga this suspension they justified igo baye na wako set aside. And the county government yenderere. So na kinatebanga onye babugate chinguru echo suspend ye suspension and then bago tuwara chinguru chinsa and chyo korangeria CMCA paka baende Senate neji mes chiabo na ande banse ko ba directive so bago it means you bago exercise power siga and ba exercise power siga. So the way the constitution is made neringa a county assembly is separate. The Senate is separate. Mandate yai. So there is no mix. Like na te banga bono okorangeru koria no rigerite egasi ya devolution committee. Eyo. Tebuga the powers to oversight. The county assembly. And considering inga ne eganga yao no koba omo senator we county ya Nyamira totebenga onye mubikano no kwalenge bona ngono mo senator we county ya Nyamira omo senator na bwatekerogo abwende we karansa senate so mubikano ostari mubikano kero ngero abwende we karansa go seli bagalia endiro asokoligereri igoro yokugendera we county ye county ndio nsikero maseneta bona to kwa specifically county ya Nyamira nsachinde nkere kikirioro chikiarengo cha kokoreka gotorie bunge ya Nyamira ya ingotokanga naye kwarenge ribageri bona a problem ya beire I think now metinye nane njenare ko bainje senator egentege tangani kuikandigie njira yo ku work ne GMCA ine sababu ekero kerororo kere contest ekero abuate some deliberations na bororo na guide because I'm senior to them angabono bokongubo ekero buansete angana bare na ariko inche abana ariko baikaransi mbatebi na kiamanga na yariga nkienga kie problem ngere within my powers no go deal nabo ndore na ki
amang'ana yango ya soanana teikera ase yaikeire kegonsinya chinjira nchiroro chinyinge nabo ko involve at opinion leaders at leaders elected egere mumanye problem inereriye yagusinyire manage as a senator egekogere gasi ya senator ne GMCA is the same. They are all oversighting a governor, a county government, actually a governor. Igo asenje, I think, inero ya recover buya. Agare problem yeri kurunse taracha kokonga. Lakini onye mkuarigere tia Senate, mkuaroje chinkwana unachia kwanete. Yeah. Mkuaroje what Poni Karuale said. Gatebeta chieri ibere onye mkuaroje. Mkuaroje chinkwana una mkuaroje gati aba msiye bali bako mochio mo governor bali bako mochio mo senator. Yes. Wano gia ike irase okora kiabeire gia kongire yake. Paka gia ike irase wano no mo senator nera akora runga no ale libali ya endera sokumutana. Ne na bugate CMC chiaye. Lakini hata banga bone solution ya seikirete Dr. Fred Matiang'i koingirie ngani. Na ande na arigere ribune eriacha buna aita igagusi eriacha tu amugwere kama buya. Onde tayano ano yo mukwanete engana ya Nyamira. Tima etie kingi kemineti because abantu banyamira mbachandikete. Na ana mangana makongu oroche no nyane karoga tebanga Nyamira okurwa nza chindo gosoka kwa tebanga Nyamira okurwa. Asenje ya mangana enderete. So asenje enganeye is a priority. Eko garantuchi kon Fred Matiang'i siko abande bari gwere ngankani ngikenda kana kiariji mangana yako na kwali gan mukora adiri na yaime mutaraji kosoka siko igonje family igondo jenga a solution Matiang'i kuingiria because na bugato authority ntomata maskani na nabuga chinguru ara barete monsi yamo tonyore richibu na ese karukuligelie se anermon enseme ya bunge mashinani egentaka mongelinga ya raitri amachi kwatari make gose miswade tari make munabona nja itiri omoswada boko mochora omo county executive committee member of sports na ikanyara kabake ko mochora gose gachore board ya county public service board matukabwa ngoiga na ebiga in case ise kobanga gosebi kalebya tukuteire gosebya bikunge byengerigo implication kibira tore goche sobo koleri anene mona bwe county ya Nyamira karaba nabo koleri bwe county Nyamira bayitiri ne ku nande comment nayo mbayite tinga ite gosine something sensational paper again to go diri go ne chiba so gotumike chiba sa county je my understanding ne ringa punge mashinani we kebe gaseted because a building in area county assembly all as a mesiere so end time bataite kwenda guikaransa siko guikebe gaseted just like a senate unego kora so again tonta manyeti gose nere gaseted gose njabete gaseted gose te gaseted egoronye tiri gaseted then that is zero work kolengana nengwana yomo speaker omo skeno kokero anataka kwa tabanga agotumeke ga statement ya kwa tuko 2015 na enkwana ya nyataka bako kwa no mo senator okongo mogeni atatenga gazeti no seria ko genda mone ya assembly ya chiete nigara nsachinda assembly ko runga first assembly second assembly bona gatuba third assembly tima tinga abugara comment yore yaking ngere kirabe nje kulingana aserio agree na omo senator ito kongo mogeni ego era isiga statement is an event una bono senate era atebenga ntutaete guchugutwara chi sitting cheito Mombasa chibega stated asama tukari wa guchugikaranza sitting sirichi ko era ande bairane back the senate so yi ya gasete tugurimo tima etigose yo ya minute nga permanently sitting yo masinani eborora ikanada
another county assembly. I'm not sure, but I think the law doesn't allow that. Mwanti muligeta kando kwa na yare ceremony PME omo wakiri korwa ase county Nyamira oyiboigo bwate kerenga kyo chikoligie karugo kyobo senator ase county ya Nyamira na bonso balimuganda gutobwate na bono Pass Nyauma korwa ase nsema ya Nyamira na boigo Florence Jaboke na banda bange muganda kutorikira chichumbe na mukanda kulika chichumbe chino gabo wetera se namba gocha ase screen mwacho mulige na bokanda Getembe TV ase YouTube channel nyarikaba gukobeka comment ya ororo na boigo na bokolika ujumbe ya wetera sensabe ya WhatsApp na botoko soma AMO asayamo chinga kito gendrete na mwakiri PME na again tukende nyuma tutarachaga turwese amangana ye county assembly omo speaker wase timaitinga kinda moroke na yoranyo lenga kiro kumoroka omo sekretari usinyabaro nanya tokabaga gocha rumuna omo speaker chinga kio omo sikano kokera abete impeached egaikaze kubaikara bagete bosi wa senate amaboli yagachanga nsachinde talisainete muna omo MCA ebwe kerenyo timaitia ebwe comment yaone rigoro ye process ya yonse a deputy speaker ne sitting MCA lakini to koba a sitting MCA and always speaker at the same time you have to resign kurobo MCA over MCA egere that MCAs bago 14 as a speaker so na rigirete na nje lakini naona arocha atebete ngatana ku resign I think it was clear na andiri ari ngatana ku resign so nyata resign eti igorenda bu your guess is as good as mine na nsachinde mbale bagukwana gusenga karo impeachment ne bwate room for reversal impeachment ya call for example ase assembly nanya kaba ko reversal for example ba musiba irane munabona ko tebekara nganza chinde ababunge ba musibe babunge bashirane bayengeire ababande se numbers eso mubaro bwa musibe mbaenda bali ko impeachment iri gosengi bara atakikokora kwera dim you see digato anserega speaker na kiego choro speaker go choro ne GMCA and abantu bakumurusio ne GMCA ne procedure ne ro yo kumurusi so onye procedure ya bwatiwe orusiwe unless ye procedure ya very challenged in court ebe reversed was ever set aside I think an impeachment is an impeachment. Once done, it's done. Once done rightly, that is it. Igo bunabire baono no inche, ndete abanta bange ntuma etinga, bande bate bachio danchi arengo karaka wa impeached. And I saw a senator egote banga orders in arengo ana pungu arocha gotwere. So biyanje bono tima I think kagenderete because impeachment yes speaker is a simple exercise na bago ko embroy na bago ko rusi yes kwa chimwe mwatanga atsa dichi ko na wakili nga the law is very clear lakini ne tungo cheri ato kana seri cha bakilia mwana go cha setule yes to sense mo eiga ese litukulia lekero ngiale no kuligera ligoro ya abasomo go professionals and na to kwana ligoro ya go politics how deep are professionals go think ekerenga kinga kiaba professionals abasomo mwanya ko bamo go eso anani ase siasa ya gusiso mo kwekana okay tini ngansere problem again toge koba buna narorire asigusi ya itengima ekere leader ya jorirwe igekwo wa professionals kwanyora igatagete koba surrounded na abantu gete bako matebi yes ideally tote bonyo wa joriru a member of parliament imbuya sana umanyenga ase a constituency yao professionals kiba ubugate and it is professionals ina kibara go support no bongaini bwabo egere okore gasibia onye ne governor I can say buna bono e governor county cheito na boko nyorantu bugata abantu bari very educated chi engineer chi architect
chiloya bataete no ano okor free services kuchase county cheito lakini kwanyoranga ibaga ndiyo platform teyo wano kwanyora nabo kiretega nabo rochenga bintu mbiri buya lakini wasi nyunga njira teyo raso unless you under court ochigo challenge lakini yonye ndiye konyarekananga professionals mbade ngo babare considered barute afuse na anda abande ntebe buna abawakiri tobuat very good lawyers you know abagusi they are among the best lawyers in this country lakini bono kwanyoranga leaders especially governors mbai go tap this potential because you know what they want can we have a group of lawyers iga nara interacting nabo usitanyore mbai go charge besa because they will be giving back to the community lakini kuarigere rikwanyora mondo ga vera appointed tatageti bantu professionals usa kora barache kondusie kerogo timanye tio boko akwe tanga kurwa sabale nawe na ase yamanya konyoranga ase wasina birogo bya siasa bana aba professionals na anda bange mbali konyaraka babwasa kurwanire birogo ebiga nza chini yakora barabu individually professionals batari bwasoki ko kulige birogo ebiga so bonge so mubikano ekoro nabo konyoro chikoligere liko sense number of candidates bakulige koro gete kwanyoranga professionals na barabe nonye batatu lakini ababande nambali ba kawaida tobaroke tuju akali for lack of a better word majority bakulige birogo nju akali ono tiante beiga you see siasa togo kora especially ka tebuat sanity wono muntu origeri aranga okay nimbuate egento nda give to my leadership nda give to my people kino wachi waka kwachi korigeri enjera siasa yo wakwa kwanyora tebuati sanity buya kwanyora ebinde ebinde mano amangana yo gosera amangana ye chikilan amangana you know ye chinyomba kwanyora bono gujie gigo korasa professional is better kobwa gosoa siasa igo na kuko nenga ngane njira yame ko famu ngamana bago tanga politics adati gembono na boy konyora yabanyari ko bakabo lakini ndese njira yamone linga professionals mutaso ati go njira unde yogo chikwa chana siasa yebono na inde kwanyora you see some professionals kwanyora they are embroidered maybe you are embroidered so karo kwenda siasa you have to resign either you are embroidered in government or in a company or in a parastatal so wajigo mapwara nda chantige gasi ngende na ndi mbu what the language kwera ngo cho so kwara tigora akore gasi yao actually I think that is why aba wakiri abango konyora ba kuri birogo ko babale because they are in private business you also you go back to your office and ready go practice yes. Na ase akaro kuligereria bona mubekano musike Fred Matiangana soki aka oroki karangaringa ngwanda renge muna korangana ngwana ya tete ngwana ni kusabali bagati gemeremeria gukora era nache ko aje ko ligi ekero gukoranya muna ko gari kwa bakenya kule se chingwara yakatukutumika chingwana chejiranya kwa kubwatoka ino muna professionals nza chinde professional bodies ngomena mune mwata banga institute atigirwe siko ntriko ba consulted kusali bagari to ngairire siasa anamano siasa yo mugusi akaraga ntako ba shaped for 2027 for example kimaite Fred Matiang'i na umeretaba wakiri Nairobi he invited a few lawyers but una nateba liliokoligia you will always seek their opinion lakini lilikuwa ile kwanyoranga tubatageti atiganko example urigeri une county ya Murang'a I think wana say development ye county Murang'a is number 1. What Kangata did as a governor, he got all business people. We county. And Omaete Abai Goya Bank very rich, Murang'a Baruete. I got about there being a media council of the attended about everything was a council of elders. I get it.
tubwaterane Abwe na barobon. Na ndi muirani chibesa iga Murang'a. Actually that is why I succeeded. Lakini ariko bobo taba kwanera angabona maendeleo ari Murang'a ngatabeti. Igo obokongupi no bari leaders elected but I get professionals angana borobo. Bakonya yani ba nawe bako babwata phobia getena barabo. Phobia, yes. Yes. Na ase muna bona siasa tubwata ya mutuga nsachinda karamo kumira na professional se totabe bona se your profession muna as a lawyer was as an advocate karamo kumira na muna onyene abari mukuru wa county ya Nyamira ngo ikamure mtachina mwatabanga na indutika to front yo monto rato kwanere asa mangana politics kwe banga ge siasa na gochimutuga igakera ntonyoranga ngotengutore na matakara kuligire numbers professional sie bako babake esikulige na bako nyoranga the number of lawyers bara sese constituents ko sese no ane account na boko babara na boko bara onye na bali mu gosete bali se kwenda na boko bara kwenda onye na ba accountant bara oro kwenda to be honest, you see, in Chere county government, to have example, county government when Nyamira, where I come from. You are going to be as a big director on the day you might. Even as a professional, you even lose interest because you are going to mangana and director one of the big director. Chi county, yani county assembly, we have a chiro which area. You know, there is some political pettiness here. I go call Rabon as a professional. Maybe I mind my business for now. I go there is no opening. No anaga dirisa iga, no kurigere ringi kere. Yes. Awante ba barricade ribana begi terete. Yes. Yes. Na ase katukuli para tu county ya Kisii na boiga county ya Nyamira ase obwamo. Way forward ne ribana iga ase from your hand. Ayo manyane kwa mwire ko as a professional kwa mwire kwa bwatira na siasa. In one way or the other no bwatali baga egakora kwa serege siasa kwa rakane goko rokiganga yayo kuligikero kyo senator igo in one way or the other wa sere siasa wano igo nande no lese group ya siasa na bado tura tsoguru se amangana yago se ya professionals wano ole in between go se in both sides way forward ne really from your hand igoro ya amangana ya professionals na siasa inche aso kuligikero geke to be honest. My mind is clear. To give back to the community. They go to go was a big Sarabia and Gokora. Nimbuate Raw Farm, Nimbuate Associates. Maybe I'll take a sabbatical. Lakini, if you are Sarabia and we are low, began to read. I have a Raw Farm, got about 20 staff. So, Ningenda. Eongo genda lakini biashara byane bigenda but inje my intention ne ringa inyora ribageri then I will now invite and involve other professionals egera torosi Nyamira yaito erabese ego gara agora to wikaransa to kwa no okora ideas y'abantu babwate ideas chingi implementation ya kwa example agirende ngo kwa na Nyamira mona egora no Nyamira na ero eganga ya na ere se birengere byao origererie investments for example ya Nyamira County na aba most professionals by go invest in Nyamira town. For simple reason, no invest, you cannot recoup the investment. Talking your return on investment. Yes. So, what if a county area, areas, because that town, you've been there, near town, they were at room for expansion. Recover and tobacco na kuruanaiga. County government yari kurigio bore mo bukari na bane scheme ngari egoro bore mwegana wa 200 acres bakora planning via ebera ika commercial
town, part of the town. Yeah, you have administrative, you have commercial. Amanya watevanga, Oboremo is free. But you bring money, wagache as per our plan. I can tell you the amount of investment there are that cannot. Because one okonyoru monta akoba first, oja ko invest tate bona una kisi ka. Abanda kibanyamira no ba university. Abande Kajiado, abande Machakos, abande Kiambu. But ever enabling, you can do buneke koru. Chibesa nto wochi go ino na ba Chinese ba je ko university. Abantu bai. So kwanyora ngachi idea njiro chingi ya mono lakini chitabuga ati space to be put in. Yes. Na ntobugate ebirenga byanya kwa bikuru kuna banta bange bonega ingo igoro ya NGCDF lakini bono koba ekirenga kiao na interest ya unigere senate aba senate babiro kwa negoro ya kiganje ko nga Senate Oversight Fund nga mbali kunyara kora oversight ko role yabo ya oversight buya ko ene gore garanga mbabwati kiganje kiabo keli babwata autonomy se kiganje kiga ekirenga ryongere kigoro kiganje kingeta kere ko bor nande nga kikera ta kere ko baran ina ningi keta kere kichiko kora ekero ngakiabero gesukuto ngeboro njebano tigandu ebirenga ribia yeah you are CDF na oversight fund ngaf women rep yeah ngaf ne ya oversight yeah Senate Oversight Fund tigante vega education is not a devolved function yeah again to get devolved is TVET na ya primary yes. So, chiweze chioro chi pasari and all, for example, echi ne chiweze chi education. Kero monta guru pasari. Yes. Chi pasari echi on spichiare kubeku because no CDF ne bwadi chi pasari. Chibeku to the mother ministry. Education ye iga koba free. Because bono okonyora kero monta abuga ta kuna kurwa. Kwanyoranga chiko ba wasted. Number 2, origererie chi function ja CDF. Okonyoranga they are actually national functions. Na ndi chibuate mata ministries. Onye ndi transparency yakobo chirugoro. Such that GMP chikora oversight to ensure budget finance bill ngo tuwe jibese chia kere constituency ya jibese chia buya because oversight you cannot oversight yourself. Yeah. The same thing manage chia women rep chia under to the ministry participate buya sa mangana oversight igera abebia chibe kwamo chitumeke as a national cake. Because you cannot oversight yourself. Lakini ekerogo cheche Senate echi bata ite go introduce your oversight. You see, when you are a senator and you have like Yamira, there are 20 wards. You need resources. Kwanyoranga there is a structure kurugoro pakanse that will help in the oversight. So to me, that is my take. And ntatebanga CDF we constitution. Constitution they go deal na small items ngabona amend ya obeke CDF as a constitution, you know. Okay, referendum. Never referendum, you know, the constitution deals with principles from where legislation chigoso. So as a birenga ribiane ne koti ya te birenga you cannot oversight yourself. So no yebeka constitution again umuntu na bako and koti ya te, but this amendment is unconstitutional because the Supreme Court has already declared that. So public participation is and I think it's a waste of time.
go bado ntuligere tinga go kumusana na boko kagere ko enda kwekara nsachinde abajumbe bali barobisi abamusenata bali barobisi abo madre bali barobisi na batabi wiring ko bwato kekitieke gose ekiganje kege uchiali bakibwato ngabana twajire kirwo kone twardo mo wasiri omonene omokoro moskerera morodinga kagosuguma saidi goteba ngikiganje getuguterwa rego timaitinga ensemo yaye ngakia nyante kwa karengerali egoikira ogesugumire sana ke nyar ko bagekurwa ne karengerali kede gelingo nyar ko bagatabanga senate wento ko ba apa house ndetese edaika ya mo comment igore ya apa house no muligeria manyanga apa house na ro house goto minute egara mo sigara yodi kana soka gatabanga atene na ba senate gatabanga senate na wento ko ba apa house apa house in simple language nare gutwara final say lakini bono okonyora Kenya National Assembly is even stronger. Urugeri una bone budget making. Senate they go participate in anyway. So I guess Senate never gento ndaro ke marginalized power. Limited anyway now. Yes. Lakini go urugeri una America because ya model ya itone ya America. Upper House is the Senate. Is not the most respected. Now they got at the final say. Actually, even the got the final say impeachment. Through June ya Gashawa, Pagaetia, lakini ekina ke impeachment kwa Senate. I think that is, but being the National Assembly has the final say. So it is not really a row house. Yeah, one of the National Assembly. Maybe on the paper, the thing and I because then I recover achieved, but going to be totally politically. Giga and represents a main mo, Nayende Karatojo Kolera, Moshimo PM, Eganga Yokoba, Omo Santa County, Yamiro, Maka, which were Namangebere, Ne Taron Evere, Kenya Tokatavanga Siasa Diego Chaka, immediately Munachikoja Korawakwa. The Matinga Umurigere, Munyamiro, Coligere, inkia semerati kurwa ase apiemi kurbono mpaka chikura chiyako na magaye chikure kwako kusina bosi chikure kwa chiyako. Okay. Good question. In my really reason yogo so as a siasa no go create empowerment. Yeah. Like now nje ngote bya abantu banyamira iga. Tiga 2027 yeke tumanye gukwana. Buna bono gunto bwate program to talk about disabled people, wheelchairs and other items to cover the whole county. Where to correct abantu about disabled they are neglected. Abande ababisire nyumba. Disability is not inability. So, one I got to a below 3,000. Other by 2027, I through my foundation, I know to a rule 15. You go on your to a coin disabled people, Nabaroba, and your the Angela, Yoko move, and that is empowerment. Number two, we've partnered with 2 universities. Bagotoa Purple Passion. Echitokoa mostly registered groups. To agree a market for these passion fruits in Kenya and outside Kenya. And one oiga to around 40,000. By 2027, you are going to around 400. That is the target. Amatunda ya 1 kg is 130 shillings per kg. Na kera anzire koba igoko ya tu for 1 year okuna harvest. So as a way of empowering our people through our foundation and other like-minded foundations. Agara to wake at 2027, our people are empowered. And Ngoika a Senate, I promise I'll do the job. I'm not going there to look for money. I have my business that I do, which will continue running even when I'm in the Senate.
egere serve my people asenga kienya sang'iri chinguru choko basafu. Na ase nzachinde ujumbe ya ugochiese abarai banyamira n'abantu banyamira bonsi kubwatakana muna obotutuko no bogenda kwana kigwa na nzachinde onyaka bako basemeria igoro ya kendiga nzikirika yante se county nyamira bonaga abasemeri nkoringa Mr. Matiangi aise gwanja asorwe problem eyere county na rito tuare op asama tukaya tigarete nga services chigendereko kwena nyamira se county assembly. Number 2 abantu baito tigabatuara ogosemeria na ande basabe mono egerekero chikura chigo cha gwakwa bachora abantu abaya barabakonye ase service delivery. Nainde abantu baito mbakira asobo kongubole onye gose agapara kare korosu gajibesia bekiru monwa tigabakwane baende maandamano egere ba keep the leaders on those. Egora at the moment wokira igo bintu biri ebyo bikwenda kona koba negendo kende abantu baito tigatondere ku work hard kabisa ase biditokora oburemi abana bari school basome mono egeko gero ubugima borobwo mbogendere na ndo ubugima bwonsi bwakiro yomo igo bora asama okanya sae igo kirikiro omonto akora yakorere chinguru chionsi. Ntarako maybe another thing origererie ta ebintu bire devolved bire main bibere agriculture and health. These are the main devolved functions. As each county chonsi nyamira na Kisii tiango boliga agriculture is a devolved function. Chingo ko tokoria Kisii na nyamira ngai chikorwa Kisii gozo nyamira chikorwa ne ndi kongora kini nchirikorwa aro nchirikorwa amagena tokoria ngai yakorwa mange Uganda bagateba. Okay. Chimbori tokoria ne chiombe bifu etokori ngai chikorwa nchirikorwa nyamira nchirikorwa Kisii chingeni echitokoria ngai chikorwa kinyinge ngiri goli site na Narok county iwe mine tinga mbori moto tabwati igotora aboro gosembo ngai ni tutabwati Tanzania eringa this is a devolved function. Why it was devolved kere county error echene formula yae error na kigo deal with these devolved functions. Onye na agriculture. Are these farmers empowered in terms of technology, in terms of market, in terms of, you know, all of those things. Kila bakonye bakoro boremi. Origererie chai. It's a devolved agriculture. HI is one of the devolved functions. Origererie act a county na ireri baga yogo kora anything to help the farmers as per the act. But okonyoranga a county assembly asamanga nature is zero. There is no support. As a county jedi chonsibe. Umoremi akonyora kurwa ase county government. No, even pest control zero. Mona secha neka awa. Wana riswari ndiri na ki asa agriculture nkichi county ejeito chigokora because this is a devolved function and national government etabugatia business to do other than collect resources. So egazi nenyinge tobugana tegokora egere mugusia nyore gorwa si county chonsi bere chia Kisii na boigo ya nyamira na ngorengi gwikira buna otogo chigokorera tumati gotsikene gero atokwenyore kyo mwali kabisa kioranya kabago gukwana kolgetie kamera ya moneiga rinde tunyaka ba tugukura again tongo teba
Gusii Nyasaye otoseseniri mono ntubwata abantu the most brilliant Kenyans n'Abagusii abantu bari at working n'Abagusii abantu bari kirase ensengima n'Abagusii egento gioka totaranyara n'Abagusii nokorana gitogo chamo twakora onye ne biashara twakora amo Abagusii abango okonyora kiro omuntu akore biashara bia bweka yani ntora twara a formula yo gukora yo ko embrace corporate management of our business kwanyora obwate matatu yawe na nje mbwate yana kiro omuntu kwanyora okore biashara bia yani ntora twara sama hata communities yorigeria abasomali origeria abaikoyo batwara identity mbabugate njira gete bagochamo babeka resources cyabamo agere biashara byaba skill yabenene lakini ntubona otoreringa ebiashara byane probably na abana bande I think toteme gukora igo ntobe buyake kubwa bunatore economically nkorengi gwikira buno tugukorera enkwana ya Getembe ritukuria rero ria ichuma erire chitariki 30 cyomutienyi oiga ogatano umwaka bwechiri bubere na 2025 na inkorengi mweshimiwa na bora nyore ng'onde na ruraju gukumania gotenga tumukwanite kuri Getembe karumba no ritukuritanga ni kwa tukase TV ya Getembe na kwere daika yamo eriro nyareka ba gukwani babere batatoiga ine kero tugusigokorera na bange ndatake gukwania mono tigankwanie musani one to korega askomo okorukwa risosa onkeo no maete na bari bonse to korega askomo a family yane and the people, the great people of Nyamira County na baira maiga manene na ndenko basabere Nyasaye atubugatisie ngakie torene nkongu sana especially politically county yetu we are in a very challenging situation otherwise na baira maiga mwezi mbia muno kigema mwanju murigereria byakorunga Filemoni Murara APM omuwakiri kurwase county ya Nyamira na kubwa mono orokirie gangayo gukikorigia ekirugo kia obo senators county yo omwaka bwejirwe na 2025 gwikira muno tokora enkwana ya Getembe rituko ria rero chirigo korkwaro ni ototo nyangiri itwachaka nere witse na makolia sense manyererio na boigo DJ Atsan Kevin Ongeri kuransa ya transmission Avira Kariri na Wilfred Matundra maiga yechi kamera na boigo omo nene bwa mangana amaya gose news editor Eriki Abuga na bonse bobota na bonse Getembe TV tukwengambia mane sengenjo mwanya kwa muko enekinga twanya kwa tugwikirania enkwa na ya Getembe rituko ria rero nayo murigereria ntokunya kwa tukweba sengenjo ogenda kubwatia egetaseni kia Getembe TV na gwanyale kwa kwenda kwa koba namba ya mukunyulia tu na boganda kanywa billions ya Getembe wetera ase app ya Getembe TV digital nonya kwa kanywa billions ya Getembe TV na boigo Getembe FM utarikonya kwa gukorborwa morobeli onde bwensi enda kurigereria Getembe TV chinga kishonsi tomera chinsa nyigoro ase amangana maye chinsa nyego se kionga chinsa inye. Yeah.